Espiritu na iyong isusugo, iparaban mu na ang iyong kapanalan. Sa laman ku, Jesus, ikaw ang sandigan. Mayap yung ati yung sesayan. Ding ati yung bunga karing balang kekayu. Uli na pablasang karing kekayung atatangalan, bunga yung anting pakinabangnan, e la anting mabakung karing balang kekayu, o tau. Mulit pasibayu, amukan ke ing kekayung maygit a baryung titirikan. Manibat king aldo a mitukluanan ya, minunag ya ing anting saya karing balang panimanman. Anti kung kasaup yu na maygit ing dalumdum ilinimpat ke kekayu. Kalam at kapayapan anti yang panatilian kekayu, o disan. Salamat ha balen king kekang amunag kapiestahan na ning kekang titirikan. Na pablasang ketang maygit a yukuman me karing adua mung gamat. Milabas ya ing anting pepabanuang wewe. Dulang naman ing kekang akakit at darasan ketang bage banda na karin at banda pa karin. Maygit midalawan ka man king miyayaliwang hamun. King kekang piyarapan, lalu na ing kekang baryong tuknangan. Anting mayan a pepangkup karing kekang aduang gamat, kapamilatan na ing mayap mung obra, a anting e tutuknang king kekang piyarapan. Salamat na keka, o balen kong anting titipan. Wa man ding anggang amanung anting keka a makapauna, mangabayat la man a mipawaga keka, dapot anti mu kung kasap ketang bage a mamarap king banal nang arapan. Lalu na karing maygit a parating a ati yu pamagkailangan da ring kekang kapatad. Ati yu ketang maygit a mitamnanan la king bage ati yung kasalpantayanan. Dapot kapamilatan na ing maygit ati yu karela, e la sana musang ketang maygit dang pamagkailangan keka, karin la ati yung ababatyawan mu. Uli na pablasang ing kasalpantayanan, e anting metung a kasangkapan, potang maygit meng ati yung gamitan, karin me mu ati yung batyawan. Dapot kapamilatan na ing makasasanang anti yang makapaslag kekayu. Ngaku na pin pasayang kayu karing anting bungang kekayung atatanggap, e yu anting mababakung karing balang kekayu. Uli na pablasang nung iti e yu anting lingapan king maygit a pangasese yu kareti. Wa, datang ing aldo a bukas, potang ume yu na yang kailanganan, anting kekayu sipatan karing kekayung panimanman. E ye kamalayan uling atiu kayung migkulang, maygit mabakung la anting kalupa yu ketang bage a ikit yu. Kanakung talasuyu, balayan a Betlehem, wa anti kang misimbuluan, anti king keyang kapanganakan king aldo a napun a misapwak ya. Dapot kapamilatan na ing maging lagyu na, anti neng pakamalan a maygit king kayang pangasapwak, e ya miras ketang nanumang hukuman, uli na pablasang anti neng ingatan at pakaingatan karing adua nang gamat. Kaya liguran ku, ikayu nang disan a ume yu ring anting likbang yu ring kekayung bitis. Maygit man nung akakuwa yu anting kekayu atitimtim ding amanung mipawaga king kaorasan, anti yung siyasatan karing kekayung pusu nung nanu la anti kareti, maygit pabandi mi la karing balang katau. E mu bukud ikayu a maygit a parating miyaplukan karing banal nang pangamanu. Dapot maygit lang lalalampat karing amanung mipawaga kekayu. Sa maging ulit-ulitanan ku kekayu, pasayang kayu karing kekayung maging bunga. Uling datang ing aldo bukas, ding maging bunga ngaren, maygit ila ing maging misaplala anting matangal king kekayung piyarapan. Sesayan yung anting didiligan. Uling balu ku ikayung atyu na king maygit at piyu king masala. Maygit man anti karening bage, balu ku at kabaluan yu, mitamnanan ko ngan karing bage a amanung mipawaga kekayu. Sa king bage a mitamnanan kayu, e mu potang maygit atiu kailanganan yung aku na pin karin yu lalambe ding kekayung maging talampakan. Lalu na karing atyung akakit ku kekayung maygit a magkailangan, a bilang mayayaus king maging konsegrasyon, dapot panpanan ye king kekayung sarili ing konsegrasyon. Nung anti yang mitanam king kekayung pusu at maygit milarawan yang lubusan kekayu, potang maygit ikayung tau misapwak king masalang a iti, maygit atatanggap yu ne ing tune a Kristiano. Dapot king kasalukuyan, uling king kabiasnan na ning taung maygit makarikil kaya, anti yang mitatas ketang kabaluan nang pamagaral, dapot kapamilatan ning beluan, atiu kekami payabut kekayu, ganap na lang alang kapupusan ding makalampat a amanu kekayu. Kaya liguran ku, ulitanan ku kekayu, tanda na ning lugud at upayang pagkalub ku king kekayung pamanatili king kaorasan a iti, tanggapan yu ne ngan king alang anggang pagkalub ing basbas a migkalub kekayu king kaorasan. Salamat na kekayu, o disan, lalu na ikayung magkailangan king banal kung arapan. Maygit atiu kayu a mitamnanan balu ku, anti ko ngan makalampat, atiu king kasalpantayanan, mipawagan at paramdam mi la reti sa pakikuanan yung anting irapuk ngan karing kekayung dapukanan, uling king kasalukuyan mitutubuanan at lalampat ya ing kekayung pangatalaga king mabilug yung pamilya. Pasayang kayu, kabang ikayung makatiu king masala, anti yung maygit iswala karing anting bunga a kekayu tatalanan. Salamat nang dakal. Ding bage a kanaku maygit linampat kekayu, wagas a bitbit ku, ala lang maging kulang, anti lang ganap king kekayung piyarapan. Ume na kayu, bang maygit ing kanakung atiu kekayu ipagkalub, anti yung tanggapan karing adwa yung gamat, aliwa la ring maging maintang ilang makokonsagra, nune pa naman ikayung indu at ibpa na maigit kekayu manatili ing pagkalub a panaral king kaorasan. Maging i Daniel, itang minuna king kanakung tabernakulo, uling makatiyu ya ing anggang makapabalu king bage a maigit a paramdam ku, at ing maging kadwa, itang maging indu na ning mewale king yatung tuknangan, uling iti maigit akakit de ing maging supling alang kamuang-muang, dapot miglayun yang pasibayu't mulit ing espiritu a tiyu kaya. Ing katlu a tiyu king lele batisan, a tiyeng itauli, uling deti midane-dane la ding panaral a pagkalub karela. Ing mumuna, pakapakiramdaman ye ikang ibpa at indu. E ya metung ing kekayung supling a inarap kanaku, ya ing kanakung kokonsagrasyon. Nune pa naman ikayung aduang misusuyu king maigit a bayuan a kekayu pangabangal na ning pusu yu. Ikang ibpa, tanda ing lugud, mapalad ka't mipuak keka ing maigit king kasalukuyan. Maningat ka king kekang maigit a darasan. E mu atiyung sasabian king kekang malayarapan, sikanan at puwersa't bie makatalaya keka. Uling ing panaun a kekayung akakit lalambayan, e ne lambayan king metung a tau, ketang kapamilatan nang ala yang kapagsadyan. Manibatan ngeni, dinan meng paglaanan ing kekang sarili. Ing katawan laman a yan, anti neng makasasa king material. Dapot ing espiritu, maigit neng ating mipuang a magkailangan yang panulu king kekang piyarapan. Akakua mu la ding kanakung amanu keka. King kaorasan a anting tinipan da kayu, mapalad kayu. King maigit a kekayu darasan, iti alang kamalayan kekayu. Alang kabaluan ing balang darasan na ning metung a tau. Dapot mapalad kayu, anting mipupuang la ding kekayung maigit a lalakbangan. Ngaku na pin, king maigit a keka lakbangan, ikang ibpa, pakaingat-ingatan mu, lalu na ing ati yung miyayaligwa, agle na ning panaun, durug pa ati yu king metung a tau. Dapot makanyan man, babie ke mu ing kaingatan kekayu. Uli na pablasang ngaku na pin, anti kayung mitubuanan, anting misasa at mitanam king kasalpantayanan. Mapalad kayu, maigit ing pangasasa yu, at ing pang maigit a mitatagan. Dapot nung iti ay sundu ye king kekayung malayarapan, nung makananu ing kanakung pamaningat kekayu, mas maigit pa ketang pagkalub na kekayu. Dapot nung e mu anting ingatan ikang ibpa, ing sablang bage a darasan mu, ing sakit a dudugpat sula-sulapo, yatu yung ilang, e ye kamalayan, biglang kamatayan. Ikua mu ding kanaku. Ketang aldo a maigit, aldo saglit a oras, yang kekang ati yung aduana. E ya dakal, mas maigit ya pang anting dakal ing kekayung daraktan. Dapot kapamilatan na ketang dit a oras, maigit neng makalampat ing kayang banal a kaburian. Maningat ka at yaku ingatan da ka. E ke anting sabian nung makananu ya ing anting keka lambayan karing kekang talampakan. Uling miyayaliwa yang kaparalanan a bilang potang maigit ati yu ne ing kayang kaorasan. iti maging lugud ke kekayu. Nung ingatan ye, ingatan da kayu. Ing pangasasa yu, maygit didiligan da kong parati, alang oras at kapinanditan. Ikwa mu la. Nung makanyan, manibatan ngeni, anti mu sang dinan kaorasan. Ulitanan ke keka maging ditya mu ing kayadwanan, e ya anting dakal, ketang mayap nang awad kekayu na ngan. Akakwa yu ring anak kung amanu kekayu. E kayu ating metung a tatangu. Uling ing pamanungang mayan, e mu bukud king kalupa mung tau, maygit meng anting atanguanan, king saglit a oras anti mu nang akalingwan. Dapot kapamilatan ning tanguayan, anti na kong makatali at makalumbe king banal nang arapan. At lalu na, ing supling a kekayu at e la king banal kung arapan. Ingatan ye, uling ing kaya atiu espiritu, atiu ya a maygit akakit ye, atyu ya king kayang maygit aliwang aske. Dapot datang ing panaun, ing aske ngayan manaliwa ya kekayu. Dapot ketang kapamilatan ning panaral at pakaingatan ye, maygit itang kayang dasan mu naman anti nang alapsuan. Nguting maygit a migkulang kayu, marapat anting matangal kekayu. Akakwa yu la. Salamat nang dakal kekayu pigkalub ku ing sablang bage a maging lugud ku, at ikayung maging saksi. Maygit man atiu kayu ketang miyayaliwa, ing panaral anti yu nang tinggap ketang bage a tinggap yu king banal kung arapan. Nung makananu ing supling a yan, anti yang akakit, anti lang tatangis. Dapot ketang maygit a kekayu maging pagkalub, anti mayapluk king karelang piyarapan. Ikayung saksi, e na kabud maging saksi kayu. Nung nanu itang pamagkulang na ning ibpa at maging indu, maygit potang anti na kong lapitan, isuglung yu itang karelang pamagkailangan. Material, espiritual, at moral. Dane-dane yu anting kareti. Maygit, yan ing pangasaksi yu king maygit a kekayung sasaksian. Meyari la ding kanaku kekayu, ikayung mumuna. At ing kadua, anti ing kayang maging indung miwale na king yatung tuknangan. Ing panaral atiu kekayu. Akakit ye ing atiu a supling. Ing indu na maygit e ya anting metanggap king kakatas-katasan. Anti yang miglayun ngulit pasibayu. Uling ding tungkulan a makarikil, e no pa ngan apupusan. Uling ketang kapamilatan na ing maygit a kakulangan, miyaksenan lang amanu, dapot e la anting menlapat king karelang piyarapan. Megdispusada la king aldo na pu na karela pamiyarap king banal a kanaku karela. Dapot anti mung linabas anting angin karela. E la maygit mediligan ketang bage a makatiu karela. Dapot king kasalukuyan, king makasaplala yang supling a yan, pakadili-diligan ye. Uling maygit magkulang king pamangadilig, iti maygit yang aku na pin, anting e yu na uburing mababakung, maygit sesayan yung mayap king kekayung pangadilig. Ikwa mu na. Nung makanyan, maygit man, anti yang inain king aldo na pun minuna kanaku. Ing sablang a yan, maygit, anti kung pepata king kekayung maygit arapan. E ye maygit magkulang a lulub ye king kakarinan a iti. Aldo na ning Sabat. Dapot king kanakung parating babatyawan da ko ngan, dakal kayu atiu kung akakit, migkulang ing para kekayu. E yu na anting panenayan pa. Kanakung talasuyu anting miglang ubat king maygit a keng daing a yan. Ikwa mu la. Ing pamanangu maygit, ngaku na pin e anting biru. Maging patutu kayu, uling daratang ing panaun, atin neng kaselanan ing kekayung akakit. E ne anting maglambayan kekayu ing panaun, samantalanan yu, kabang atiu kayu king sikanan a bulakus da ring kekayung maging laman. Ikwa mu lang. E me pakulangan tanda at upaya ing pagkalub. Aldo na ning Sabat, ya ing kanakung kayadwanan keka. Nung maygit king kayang pangalayun pasibayu ing Espiritu, anti yang mawang-mawang, dapot ay sadyad mu at misadyad ka nung anti mung agaganaka ding peparapat ku keka. Akakwa mu la. At ika man ingatan me ing kekang kasasarilinan. Uling e lambayan atin kung ababatyawan a maging dit a panamdam a datang keka. Dapot akupan mu na ketang bage a maygit ipagkalub ku keka. Ikwa mu la. Akakwa mu la. Nung makanyan, mapalad kayu. Ala nang anti kaniting kabagayan a mayap a mipagkalub a tatanggap yu. Pakamalan yu kanakung kakaluguran. Uling maygit nung makananu nang pigkalub kekayu, anti yung akupan karing adwa yung gamat anggana ing angga. Ing lunas a pagkalub ku keka, uling atin kung maging dayang anting amamana yung masasabi. Ketang ketasan, maygit atyu ka king pangayanak pa, dapot anti mu nang hamukan at itidinan mung pansin king kekang pamiyarap king kanakung banal a arapan. Akakwa mu la. Makibat. Nung makanyan, ipagkalub ku ne keka ketang atiu yung mababa, wa king kasalukuyan, dadamdaman mu king kekang katawan laman atyu ing sikanan. King e mu ka malambayan, atiu ka pa king pangayanak, damdaman mu na ing aliwa ning aske ning panamdam atiu a mangatas keka. Dapot ing pagkalub ku keka atiu nang lunas, nung gawan mu, e anting biru ing atiu yung pepabalu ku keka. Ikwa mu la. Salamat nang dakal, maygit manyawad ka king lunas a pagkalub ku karing talabante king kakarinan a iti. King abak a maranun alang bakasapengan tunggal basitu ing maygit a keka amukan. Dapot karas na ning pitung aldo, anti kang maygit marap kanaku, at yaku anti kung batyawan pasibayu keka. Ikwa mu la. Salamat nang dakal. Ikayung saksi, anting maygit nung makananu ing pepabalu ku king minuna karing saksi, makanyan mu naman ing daptanan yu. E ku no maygit anti kekayu, mamaningat kayu, ingatan da kayu, uling makasilu la ring anting kayanakan king kasalukuyan a kekayu arapan king yatung ilang. Oren ding kanaku, ing lugud yu, datang ing panaun, maygit isaplala ye king kekayung sasaksian a iti. Lugud material, lugud espiritual, lugud moral, ding atlu klasing lugud a reti, nung e yu mang kamalayan mapilan kekayu, anti yung pakikwanan at ikutang karing anting atyu king maging manungkulan ning tabernakulo a kanakung titipan. Oren ding kekayu a maygit a kekayu abisan. At ing maging katlu, ume na kayu. Salamat nang dakal a maygit karing bage a panaral kekayu. Musang da ring kekayung kabiasnan dadalo king yatu yung ilang. Maygit yung ingatan nung makananu ing pamungad a kekayu a minulat ku. Bungang tatalanan yu, ingatan yu la't pakadiligan, e la sa anting mabakung karing balang kekayu. Uling datang ing panaun, nung iti anti yung akakit, Buri yu anti yung agtalanan, dapot migkulang kayu king pangadali, anti lang mabakung kekayang makapangyarian, itang maging tauli. Akakua mu la. Umiyak ka. Akakua mu la. Salamat nang dakal. Nung maygit ketang dasan mu pa, e ka sa tutuknang. Nung makananu ing pali a ikit ku keka king aldo napun, anti ka sang misadyad. E mu anting lalambayan a lalawen karing kekang maygit a maging pamilya tang sabla. Uling anti kang mipuang at mitamnanan, isaplala mung lubusan ing maging pusu mu. Datang ing aldo nung maygit masese ya ing maygit a bunga ngayan, keka mu tanggapan at tangalan ing saplala a mipawaga keka. Akakua ne. Dapot nung migkulang ka, anti yang mabakung king kekang piyarapan. At maygit pakasesayan me at biligan. Wa man atiyu ya king makayatsu nang maging idad a pepabanua, atiyu kaya, ingatan me, lalu na karing ukyatan. Akakit me, atiyu ya king aske na ning lupa a maging babai o nanu, atiyu kaya, dapot ing pusu na maging lalaki ya. Ikua me. Salamat nang dakal, uren ding kanaku at ing kekang kasuyu, maygit kang maningat lalu na karing daungan. Bayu me anting sakayan, nukarin ka man ume, manyawad ka't talang akaya, ing akabyusan me ing kekang lambayan a dalan a matulid. Iyan ing pamaningat ku kekayu. At ikayung saksi, anti kung mangutang kekayu a babai, e ke anting sabian, uling atyu ka king kayanakan a matibe. Dapot, akakit kung matibe ka, atyu na ka pala king katburan. Nanu la ring atlung klasing lugud, e ra ka tunggian a lagyu. Deng atlung klasing lugud, amanu, atin lugud material, spiritual, ampo pung moral. Nung makanyan, karing atlung klasing areti, e ya mabibigkas ing kekang pakakak. Datang ing aldo bukas, maygit kailanganan na ka ning kekang sasaksian. Nung makasaplala itang bage a tiyu kaya, ika ing maygit a gabe na king kayang maging indu, ikua ne. Manibatan ngeni, uling e ra ka inungkatan a maging lagyu king dapat a kekang tungkulan a dikilan kanaku. E ka sa maging bulati a maging alsut-alsut. Isadyad mu ing tungkulan a mirikil keka. Itang bage a maging nanuman a akakit mu, aplukan mu king kekang pamisipian. Nung tinggap me ing tungkulan a yan, maygit itala me ing kekang pamirap kaya. Wa man atyu ka ketang bage a pamagaral ing material, ngaku na pin keka, maygit kailanganan mu ku. Nung ketang bage a tiyu migkulang ka, mipagkalub ya kaya. Nung makanyan, talasu yung kayanakan, didinan da kang kaywaran king kayaldawan a iti. Nanu man itang bage a mumugis king pusu mu, lalu na karing kayabe mung kayanakan, aplukan mu iti. Arap meng anting malinu, uling atiyu na ka king makasaplalang amanu a tinggap mu kaya. Nung ika na pin ing tune a kawal nang Kristo, itang bage a makadungis king kekang banal a arapan, lakwan mu. At iti didisan me king kekang pamirap king banal nang arapan. Ikua mu la. E ka sa paidala ketang bage a makasaplala. Babie ku ne man ing saplala king laman. Dapot mas paulagaan yu ing saplala king espiritu. Uling nung ing espiritu ing ating migkulang kekayu, e anting miganap-ganap ing sablang karagdagan kekayu. Anti ya man atiu ing laman king kekayu, dapot paulagan yu ing Espiritu. Nung ala ing Espiritu, nanu pa ing ulagan ning laman? Nung makanyan, talasuyung kayanakan, e mu sa ketang maygit, lalu na king kasalukuyan, anti kayung makapainawa atyu ku bung tuknangan. Paulagan yu ing tungkulan yu. Aldo na ning Sabat, aldo na ning Venus, wa man e atiu kekayung oras at aldo, gampanan yu at magape kayu karing kekayung makatwa kekayu. Ikwa ila. Akakit yu itang bage, at e yu magkakasakit ing bage darasan yu, ikayu ngang kayanakan. Dapot nung atiu migkulang kayu, nanu ing maging lagto king kekayung pamiyarap kanaku? Misuglung-suglung la kaya? Buri yu pang atiu mayakit na naman ing sabla? Nung makanyan, kanakung kakaluguran, e ra kang king tiplasan a pusu, kayanakan a makaramdam, maygit man anti la mang mataram, dapot patatagan da ka mu. Uling king kasalukuyan, anti kung lalambayan ing pamiyarap mu king banal kung arapan, anti ku lang lalampat at sasalesayan ding bage anti kareti. Nanu man itang bage a makadungis a akakit mu karing kekang kalupang kayanakan, e mu anting lalawen iti. E ka mimina, sumulung ka at isundu mu itang para keka. Nung parati mung akakit at babatyawan itang maygit atiu panintunan, angga na king miras ya ing kainan keka. Akakwa mu na. Salamat nang dakal, oren ding kanaku a mipagkalub king maging kaorasan, e mu pagdulupatan ding kanaku a bilang keka, mayap da kang patibayan. Datang ing aldo bukas, anti mu pang kutang king kekang sarili, yapin la reti ring pigkalub na kanaku. Nga mu sumang. Salamat nang dakal, anti ku lang inakluk ding bage atiu makadungis king pusu mu. Salamat. At kaybat, ing atiu basitu, dinan ye king danum a wagas, yaku na ing atiu mangapisik, laganap, uling ing aslag na ning pali, magdala yang miyayaliwang maging sakit. Ikayu ngan a disan ku, mapalad kayu, anti kung ipisik king maging kaorasan. Bayu ku anting gulutan ding maygit a maging dayi, tikdo ku ngan at miyain tamu, lalu na ing aldo nga iti, metung yang aduan tamu, nasa miras ing anggang bukas atiu kekayu dasan, alang makasaplalang delumduman. Banal a Ibpa mi, ngening kaorasan, maygit lang melampat ding amanu mung peyabut, dapot yaku naman pu ing manyawad karagdagan, lalu na pu king maging abak a oras anting karela ne ngan. Metung yang selebrasyon a karela pasalamatan. Baryu rang tuknangan atiu makatala, manibat king anting napun, miyayaliwa neng amanu a paramdam king karelang malaya arapan. Ibpang atyu katasan, manyawad kung karagdagan. Anti mu nang lunus, magpalalampu ku keka. E mu na pu anting lalawen ing sala na ning dakal, dapot iting maygit a karelang gagawan da. O Maestrong Tagapagligtas, wa ini at yaku keka. King banal mung arapan, Yale ku rening supling metung a mayayaus, konsagrasyun na karela, lalu na pu ding maging indu at tigpara, saksing mayayaus, karagdagan la pu. Nung nanu ya man pu ing anting melampat karela, panyawad ku pung lunas, lunas a keka pu, uling balu ku pu alang makapampang keka. Wa ini pu kanaku, ati yu ku banal mu. Awad kung mumuna, baryu rang tutuknangan, mumunag ya ing maging salut, lalu na king aslagan, e mu na pu anting patangal karela na ngan. Ibpa, yaku na pu ing ati yung makisabi, uling metung mu kung metung a mumutus, ketang bage karela, dapot karagdagan ya, migkulang la man pu ding karelang kapatad. Buntuk na ning baryu, lalu ye pung tigikan. Lalung maygit ing Ibpa na't maging subebe ya. Manyawad ya namang kasaupan, e ra man pu anting kamalayan ding mabilug nang ati yung pamilya karela. Dapot ing talasuyu mung memuntukan king baryu, ikua na pung miyayagtal, ala yang adungisa. Dapot kapamilatan na ing ati yung ikit na pu, ati ne pung tatakut king banal yung arapan. O Maestrong Tagapagligtas, anti yu na mu pung saup, lalu na king balayan ati yung titipan. Uling akakit yu naman pu ing karelang pamagobra, maging ditman king kekayung banal a arapan. Ibpa atyu katasan, wa ining basitu aku atin. Karing atua kung gamat, manyawad kung karagdagan. Itang bage a miyayaliwa, makalampat ne't merapat, dapot karagdagan ya pu ing katataulian karela. E ku na pu anting maygit mapupusas ing aldo. Maygit isaplala ye, maging matulala. E ra man pu kabaluan ding maging kapatad da king kilwal. Dapot pu iti maging mitala ne karela. O Maestrong Tagapagligtas, amu kang kut ipalad, maging ipisik yu pu king gamat a gagamitan. Bang iti irapuk ku basitung tatalanan, mayayaus a anting Holy Hope a kanaku pagkalub. Mapalad la ring kanaku, disan king kaorasan. Sakit a makalaganap, miyayaliwang panamdam, anti rang tinggap king maging kaorasan. Maygit man pu karela pu tanggapan da ngan. O Maestrong Tagapagligtas, wa ini at ipisik ku na ing kayadwanan ku pu, baryu rang tutuknangan. Ipayapa yu ne pu lambungan karing gamat yu, malunus ku pu karing kekayung anak. Dakal na mu pung salamat. Aku, yawad ku kekayu, anti ku pung pakamal, banal yung arapan. Wa ini at yaku ya, kapayapan yang munigni, mumunag king karelang tutuknangan. Ume kayu, anting ikayu ngan adisan ku, anti yang milaganap ing lugud at lunas a mitala kapayapan laganap king baryung tuknangan. Sakit a manatili, maygit yeng tanggapan ing anting mayan, ninuman kekayu ing miyayaliwang subuk, mayapluk karing kekayung pusu ampong panamdam, tanggapan yu king mitmung kapayapan, lugud at kalam nang Kristo a pigkalub king kaorasan. Salamat nang dakal, balen ati yung pakamalan, karagdagan ya ing kaku, habilang inugne ku ing maygit man tinipang ku, mitala la't melampat karela. Miyayaliwang amun, maygit hamukan ku ngan. Salamat na balayan, misadyad kang anting pasadyaran. E konting miragsa, dakal gagabe keka. Kora ampong kora, Arkangeles banua, doktores a mangabanal, maygit makalapungpung la, mapalad ka o balayan, arapan mu man miyayaliwang subuk, dapot king kasadyaran, anti mung tanggapan, buntuk na ning reyno, uren ding kanaku, e ku anting peikulang, laganap la't melampat kekayu, e ku anting matitikal, ketang bage tungkulan, isundu ye't ipalipa, ing nobenaryung makatala, ala neng kayarian, anti kong maglipat-lipatan, opisyales at miyembro man, tanggapan yu ing kasup ku, e ku anting paitas, miras ya't mayari ya, lapungpungan king baryung tuknangan, bang ing kapayapan manatili ya, yan ing kanakung pangaku, dapot ketang alang kapiadyan, ating mumunag kaguluan, lumabas mung anting angin, kapamilatan na ing kalam, a kanaku ugnayan, buntuk uren na ring kaku, e na ku anting lambayan, e ka anting migaganaka, pali ya man makatirik. E ku pabusta, malilim ya ing salilungan. Salamat nang dakal, tinggap yung payapa, ing kanakung pagkalub, lubusan yang tanggapan. E na ku anting lambayan, oras makarikil ne, ing kalam katataulian, laganap keng amukan, baryung tuknangan, manibatan aslagan, albugan ya man makapadurut, lapungpung ya ing kapayapan, pakipanyawad king mumunag, ay ala ketang kapiadyan, e na sa anting matangal, ketang bage atiyu kekayu. Salamat, salamat, uren ding melampat. Yaku ya ing tubud na ning pangaku, parating lulukup, hayat e aliwa, Doktor San Rafael.